Ayya desem yaraşır, anam yırlay edi, bala yuqlap. Gül bağçalar dolaşır, gül bağçalar içinde altın beşik yaraşır, altın beşik içinde oğlançıqlar yaraşır. Ayya, ayya, ayyası, ne zaman tiyer faydası, yaz tiymese, küz tiyer, aşıqmasın anası. Ayya desem yaraşır, gül bağçalar dolaşır, gül bağçalar içinde altın beşik yaraşır, altın beşik içinde bu oğlançıq yaraşır. Öyle oldı ki, elimizge 20 yıl evelsi yazılğan audiokassetalar tüşti. Andaki soravlarnıñ müellifi Lütfi Osmanov. Lütfi ağanıñ yapqan işi bizim içün çoq müim ve qıymetlidir. Kassetalarda yañğırağan sesler sürgünlikten evel ayatnı canlandıra. Bugün biz eski Bahçisaraynı uyatıp, öz sedalarını şeerniñ soqaqlarına, öz evlerine birer-birer qaytarmağa areket ettik. Bu yerler tamır halqnıñ hatırasını saqlay. Leyhalarımız ise qadim şeerniñ yansıları. Men doğğan yılım 1918-nci yıl. Ayın kününi hatırlaysıñızmı? Ayın künü dekabr 30 doğğan künüm. Adıñız? Adım Hatice. Qaysı maallede yaşadı babañız? Babam Bağçasaray Yanğan cami, ana şu ulitsada. Em anda da oturğanmız, şu maalle, Yanğan cami. Maallesini unuttım, ulitsanı, toqta. Mına vokzalğa yaqın, a. Subhi devetnatsat. Subhi ulitsası 19, daa aqılımda oturğandır. Anam Qarasuvlı Bağçasaray, Qarasuv, Acamet Çelebivniñ qızı anam. A babam Bağçasaraylı Sveçka Mustafa efendi, babam. Balalarnıñ Evet. birincisi, eñ büyük tatam Naciye, ekincisi Lutfiye, üçüncisi Hatice. Siz. Üç, üç qız, soñ üç oğlan başlay. Becet, Abdulla Becet, o vaqıtta eki adı aytıla eken, Mamut Şevket, Suleyman Safvet, Osman Midat. Bu eki ad qoymaq ne manada? O, bir danesi ezan çağırğan adı eken. Şay dey edi babam. Nu, bir adı ayttılar da onı, Becet, Şevket, Safvet, Midat. Mına, şimdi Becet sav i Midat sav. Eki danesi cenkte neme etti, yoq oldı. Mına, cenk başladı. Babañız ep imamlıq yaptı, ocalıq yaptımı? Ocalıq yaptı, imamlıq yaptı. Babam pek bilgili adam olğan. Qurultayda çalışqanlar. Noman Çelebicihandan biraz. Qayda oqudı o, Bağçasarayda, babañız? Mına din mektebinde oquğan. Bu yanğan camide yoqsa? E, e. Medresede oqumadımı? Medresede oquğan. Qaysı medresede? Dayır. Tav Dayır köyünde. Tav Dayır köyüniñ medresesinde. Em anda da oqutqan özü. Em anda özü oqup bitirip, ne, soqta deyler, oqutqan. Qaçıncı sene? Onı kim yolladı İstanbulğa? İstanbulğa özü kitkendir. Bilmeyim, şay dedi, beş yıl oqup kelgen İstanbulda. Andan da soñ Tau-Dayır köyünde medresede, soqta deyler, soqta degeni ne bilmeyim, oqutqan, talebedir daa. Sveçka lağabı neden qoyulğan o? Sveçka degen babası, babam babası, qartbabam, çıraq tökeken, zenaatı şey, Bağçasaray halqı pek zenaatkâr halq eken. Onıñ içün olarğa sveçkiler deyler. Sveçki Mustafa, Sveçki Asan, olar dört oğlan. Siziñ qartbabañız Sveçka Mustafa? Evet. Sveçka Mustafa, Sveçka Asan. Sveçki Bilâl, Sveçki Abduraman. Dört oğlan. Üç oğlan oqumağan, zenaat saip olğanlar. A babam eñ büyük olarnıñ içinde, tolko babam oquğan. Şu emceleriñiz ne iş yapar ediler? Ayttım da, zenaat. Olar çıraq tökeken, babası olar da onı yapqan. Spırtqı Misal, Bilâl emceñiz ne iş yapar edi? Bilâl emcem ana spırtqı baylay. Üç tane emcem. Olar episi zenaatkâr adamlar. Ana olar spırtqı saça, spırtqı qamıştan spırtqı baylay, spırtqıcıler dey ekenler olarğa. Bağçasaray spırtqıcıları. Babam aqqında. Bu qapalğan soñ nasıl qapaldı? Ana, imamlıq etken dediler, soqta oqutqan dediler. Din tanılmadı o vaqıt. O dindar adamlarnı episini aldılar da. Nu, babam maña, babam Qurultayda çalışqan, tolko din aqqında çalışqan, başqa şeyge kirişmegen. Nu, Qurultayda episi 25 tane adam eken. Babañız sizge añlatqan edimi bu Qurultayın? Qurultay aqqında babañız bir şeyler añlata edimi sizge? Aytmadı babam. Tolko dedi, men başqa şeyge kirişmedim. Men, dedi, din tarafından, dedi, ana o başqa adamlar başqa şey peşin kirişkenler. Onıñ içün babam da Qurultayda çalışa dep o adamlarğa qoşıp 37 senesi aldılar. Qaç yıl? Soñ men 19 yaşında barıp Aqmescitke özüm o vaqıtta cürip babama peredaça alıp kitedim. Soñ o adam, rus adamı, NKVD, maña ayttı, Böyle laf etmey olmay, telefonını berdi. Telefondan sorañ, babañız qayda? İ men soradım, telefondan Severniy lagerge on yılğa ciberdik, dedi. O demese, o yalan aytqan maña. Uspokoit etken men, olarnı alğanlar da 37 senesi. A o maña şay dedi. Men soñ qayttım, keldim. Endi babam cibergenler on yılğa, bir haber almadıq ondan soñ. Soñ sorap bilsek, başqa türlü olğanda. Olarnı 25 tane adam atqanlar. Mına, qardaşım kendi ayttı. Adım Hatice. Aqayğa çıqtıñız. Arqadaşıñız adı ne edi? Memet. Ne iş yapa edi? Kolhoz kladovkasında çalışa eken, bir de kolhozğa ayvan ala eken. Kimlerden edi onlar? Olar, olar da 29-ncı yılı Uralğa ciberdiler de, olar serednâk eken. Bednâk degil de, serednâk. Ekinci uçut bizge edi, dey. Soñ olarnı cibermediler Uralğa. E, uje serednâklar qalğan. Tolko baylar, zenginler. Ana, o barıp Canköyden mal ala eken kolhozğa. Mal pek tanıy eken. Ayvan nemetken kursta oquğan bir yıl. Ana, ayvan ala, eki dane adam onı cayav Canköyden Gülümbeyge aydap keleler. Nu, episini bilmeyim de, unutam da. İlâhiylerden aytayım. Çoq-çoq şükür ol güzel Allağa. İslâm dini derler, bir dinimiz bar. Yedi künden soñra ara idelim, cuma künü derler, bir künümiz bar. Şehri Ramazan derler, bir ayımız bar. Örümçek qarınca, Alla bar alınca, Er mahlüqat dilince, Ederler hay zikrullah. Körmezmisiñ dağı-daş, Cümlesi bir arqadaş, Aqar közlerimden yaş, Ederler hay zikrullah. Endi, endi bitti.